Ateşler benimle yakmaz diyorsunuz. Yakmaz diyorsunuz. Babamı mı getirdin? Benim Allah için can vermiştir. Ateş Allah'ın yiğitlerini yakmaz diyorsun. Kara topraklardan kıskandığım biri. Sana nasıl dayanacak? Ertuğrul'una! Koca cihanısız kalmıştır. La ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah Ve eşhedü enne ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Muhammeden abduhu ve resulü.